jong bau sem anajar arhusau ka polling station jong pi nang ni na po menri sing pi penjob dan buram ya i Dr. Ricky AJ Singkon pada apa pi penjob dan buram ya uni uriu ramba siem penleranya ni kong kejat penriu uyeng hapo lok sama uyeng hadeli banyak keren yakimat kijura banyak keren yajin yakakia kasyon jong kajat penriu ngim siem ladu nong ngim siem la penleranya ni kong kajat penriu ko kinong song ri na kini ki parlok kini ki party nakaway kajaka sa kaway pat ki persyang kumnoban kentho yakinong yalam kijongi Baka susu ka mga kuha ba ang iti ko kinong song ri kabas mausi kabadya hakinigisi bakipor kipalajap banakaliang jong way na kinong yalam barat ba jong ka NPP ula persyang kumno ban pentok beriapat yakat kami kakam sem jong kiwe ngamtik yo INM haki social media uni urang ba nong yalam jong ke NPP upersyang ban tuklar penban yakat kami kakam sem jong ba George buat ba MDCM baki mi nakaju kayin kakami kan tap show kun ni kan tap show persa nakwa ban nong ipi baka voice of the people party kam kwa ban tuklar iki kami kam sem Nray day mapikan upat ba upang sa bisar. Day laki ale para chicken siyeng kata kami ng joki. Nray day mangipat upat ba upang bisar. Day banthat hapo karinsang politics. Nray kini kibril. Kini kinong yalam. Kipajumulin bang kentho kung along iti meneh. Kentho yo ba Arden. Kentho yo Dr. Ricky, kentho yu Dr. Marbo, kentho yu kinong yalam jong ka VPP, bat Kim Saliaru, wat bang ktaru, yakat kami kakamsem jong kini kiramba, iban yale yang election MDC. Kasyong nabi kipada ban bisa, kamday mangi ki political party, dan imday mga uriw simet, bang kentho yakat kami kakamsem kajongki. Bisyar nabi ko kipada bayi. Susu ko kinong sinong baik kabang akwa bat ong hakani kapor kalong batungin penskan ni kijingmat kijing perkat kijongi bagi si kibangsawan kini kiway ki political party kinsawan banle politics kata ka politics kabakiwan kanday ka politics penbi boycott kanday ka politics kaban penbi baisya ka politics penbi daki jindi buat ka politics kaban yalam piknik ikikun samla ka politics kaban wan banrung hakiyin kisem habadon ki meeting jongi ki bakum kini renga ong pi ko kinong song ni ka politics ka voice of the people party kamday ka politics penbi paiba kamday ka politics ka penbi boycott sisin sansem kamday ka politics ka penbi pensyong boss penbam piknik sisin sansem ka politics ha voice of the people party kadai ka politics kabana kabanta upat ba nakabanta kasnem nakaway kasnem syakaway kasnem ka politics kabalong sansem mday ka politics kabasistin sansem